Koran versus mitolozi boul lemond. Anverite, se kan mo ti pe etidie enn verse dan Koran, kot The Almighty pe dir depi kreasion letan, ena 12 mwa e 4 mwa ladan interdi. Sa 4 mwa la finn perdi, sa instriksion la finn perdi, mo finn pran plizier lane pou mo kapav resers konsernan sa verse la, e ziska ki mo finn krwaz enn video, e mo finn pran konsians ki lemond li pa enn boul, e toutswit apre, mo fer mo zefor, mo finn al lir Koran, koumansman ziska finision, pou gete eski Koran vremem li siport ideolozi boul lemond, oubien li vinn amenn laverite kouma lor boukou bann size. Me e osi mo bizin fer enn disclaimer, ki sa video la, li pa siport konsepsion okenn de bann sek, e dayer okenn bann savan ki zot swiv, ki pran lapey, ki finn fer milion profi, ena milion profi lor zot kont, ki zot koz zis par rapor ar kas ki zot gagne. Zame personn finn vinn dir zot sesi. Donk, ena de rezon, de posibilite. Swa ki zot pa lir Koran, zot pa konpran Koran e zot pa eritie Koran, oubien zot finn lir Koran, zot finn konpran li, me zot finn kasiet laverite la. Zame zot finn dir zot laverite. Parski se pou lapremier fwa ki mo pe vinn devan zot, mo pe vinn prouv zot ki lemond li pa enn boul, e mo pe amenn prev depi Koran. Se pou sa ki mo bizin fer sa disclaimer la, sa ideolozi la, li pa siport okenn sek ki dezan azordi ena lor, mem dan Moris, tou bann sek azordi pe siport mitolozi boul lemond. Parski zot gagn lapey pou koz konsernan mitolozi boul lemond, zot lapey li par rapor a mitolozi boul lemond. E zot gagn milion de milion lor zot kont, e ou trouve, mem dan Koran, dan Koran dir zot, kifer bann la pa pou dakor pou swiv Koran, parski dan Koran dir, swiv bann ki pa demann okenn lapey. Azordi, se zis mwa ki zot trouv ki vini, pa pran okenn lapey, e nou dir parey kouma tou mesaze finn dir, nou lapey zis dan departman The Almighty. Parey kouma mem Zezi ti dir, so rwayom, li trouv opre The Almighty. So rwayom, li pa lor later. Donk, mo parey, mo ideolozi, se zis mo ideolozi, bann la, nou, zot trouv, ki zot fer? Zot vinn koze, zot met boukou liv par deryer, zot vinn pas enn bann mesaz pou zot gagn bann gro lapey. Donk, pena okenn mesaze finn fer sesi, e zot tou finn, swa zot pa kone ki lemond pa enn boul, azordi mo pe bizin vinn explik zot, swa zot pa konpran Koran, ki azordi mo pe bizin vinn explik zot, oubien zot konpran li, zot ti pe kasiet li tou sa tan la, parski li pa siport zot biznes ki zot pe fer, zot biznes pou an peril. Sesi, se enn foto online ki mo finn trouve, ki bann reserser finn fer, vwala, konsernan, parey kouma dekrir dan Labib. Kouma Labib dekrir later, vwala later, dekrir ki ena enn heaven, firmament, mwa, mo ti koz sa dan video avan sa, e lao, ena Die, The Almighty, lao so kingdom, lao. E mem dan Koran, zot pou trouve tou bann verse ki dir Allah, Die, li Al-A'la, le Très-Haut, kan pe dir Très-Haut, donk, la li make perfect sense, dimoun konpran. Enn lepok, bann la ti pe dir, be, si Allah li lao, be lemond kot ete, nou anba lao, kouma nou pou dir Allah la, li, kan nou anba, nou lipie anba, si Allah li lao, lao li lao, pa isi. Donk, li pena okenn lozik, okenn, vwala, sa se foto ki, dapre deskripsion bann tradiksion Labib. Me mwa, antan ki mo amenn reform pou tou bann reformater, mo amenn reform pou tou bann reformater, nou ankor pe travay lor boukou bann pwin, kouma mo finn dir zot, ena bann letid, nou bizin al obzerv soley enn an konsekitif, nou bizin al obzerv lalinn enn an konsekitif, pou ki nou kapav vinn azout reform final lor laverite. Alor, mo pe introdwir bann verse, zot kapav met li an ekri, zot pran enn plim, enn papie, zot met li an ekri, me dan mo paz Facebook, Mitolozi Boul Lemond, zot pou gagn tou bann verse la, mo pou met li zot an ekri. Zot kapav rant lor Facebook, paz Facebook, Mitolozi Boul Lemond. Mo pou met bann tit, mo finn met bann tit lao, bann deskripsion. Apre, mo met bann verse ki siport sa deskripsion la. Donk, e mwa, apre ki mo ti fini lir Koran, koumansman ziska finision, e mo trouve Koran li 100% siport mitolozi boul lemond. Al fer enn devwar, Al fer enn devwar zot tou, al lir Koran ou al lir Labib koumansman ziska finision, pou zot kone eski Koran e Labib zot siport mitolozi boul lemond, oubien zot siport larealite kouma li ete. Larealite kouma li ete. Lerla, letan mo finn fini lir Koran koumansman ziska finision, mo finn ekrir enn liv, Flat Earth Proof in the Quran, in the Bible and Real Science and Great Satanic Deceptions. Dan sa liv la, ena plis ki 400 prev, 400 prev ki lemond pa enn boul. Donk, mo pe vinn lor, ladan ena enn sapit net la mo ti mete kot Zia Almighty finn met enn challenge, finn dir laras imenn e bann djinn pa pou kapav sot andeor teritwar later ek lesiel, exsepte par enn warant. Ki sa warant la, nou pou travay lor la pli devan. E vwala, sa extre dan mo liv ki an angle, li an angle liv la, e mo pou quote bann verse la, zot kapav met li an ekri. The Almighty finn kre heavens and the earth and what is in between. Dan tou verse dan Koran dir finn kre heaven and earth. Nou kontigne avek nou video. Linportans, se pa kalite video, kalite son kot mwa, ou alamezon kot mwa, parfwa bann dimoun vini kriye mwa, tousala, non, me linportans, se mesaz ki zot pe gagne. Lamesaz ki zot pe gagne ki inportan, se ki mo pe pas mesaz la san ki mo pran enn roupi, san ki mo demann personn enn roupi. Kot mo ena boukou bann sponsor, zot kone, zot kontakte mwa dan mo inbox, zot dir mwa ki mo bizin. Ziska zordi, mo pa kapav reponn. Parski mwa, mo per pou zwe avek sa bann kalite larzan la. Wi, se pe ki mo kapav resevwar kado. Kado mo kapav resevwar, me mo per, atansion, mo vinn parey kouma bann la. Parski bann la ki zot fer, zot koz manti lor nom Zia Almighty. Manti, enn bout an bout, zot pe koz manti. Kot mo finn dir zot, swa zot pe koz manti, zot pe kasiet sa verite la, oubien zot pa kone. Donk, ki savan zot ete? E zot pe pran gro gro lapey, zot pe pran, e ena milion lor zot kont labank. Milion, tou sa bann savan ki ou pe dir la, ou pe met, kouma nou dir, pe kouronn zot, me sa bann la ena milion lor zot kont labank, zot finn fer koz manti lor nom Bondie. Vwala. The Almighty finn kre the heaven and the earth and what is in between them. Them two. Pa finn dir nou kre galaxi, finn kre multiverse, kwa ki se swa. Finn kre the heaven and the earth and what is in between. Bann referans, e sapit 2, vers 200, sapit 2, vers 29. Sapit 2, vers 164. Sapit 3, vers 190. Sapit 7, vers 54. Sapit 10, vers 3. Sapit 15, vers 85. Sapit 20, verse 4. Sapit 21, verse 6. Sapit 29, verse 61. Sapit 30, verse 8. Sapit 38, verse 27. Sapit 39, verse 5. Sapit 44, verse 38. Sapit 57, verse 4. E title, tit, The earth is vast, spread wide, diminishes at the edges. We can see still. Bon, la, pe dir nou ki lemond li vast, gran, li spread, li etale, li larz, wide. Lamem ki mwa, mo pou vinn deskripsion, ki mo pou met li dan lakwariom, mo pou montre zot kouma li ete. Wide, li diminishes at the edge. Zot pou trouve Lafrik, Antartik, zot tou, kot lafin, e Lafrik, Lamerik Latin, tou sa bann pei la, zot trouve, kot so lafin, li fini, li diminie laba. Referans, Koran, sapit 9, vers 118, sapit 29, vers 56, sapit 13, verse 3, sapit 15, verse 19, We spread the earth and place stabilizers in it. And in it we grow all things in proper measure. Ok? Sapit 50, verse 7. Sapit 51, verse 48. Sapit 3, verse 133. Sapit 20, verse 53. Sapit 13, verse 41. Sapit 21, verse 44. Sapit 22, verse 5. The dome heaven sky is high and raised, a structure, a protected ceiling with no cracks, is being held up lest it fall, a gateway that can ascend and can be folded, Wi, nou kontigne avek le tit, "A gateway that can ascend and can be folded, can split or rupture, can burst apart or fall in pieces." Donk, ena enn dome heaven, ki nou finn explike, enn dome heaven, ena enn dome, vwala, ena enn dome lao, enn dome, e is high and raised, a structure, ena enn structure, enn striktir, kouma nou dir. Li pa bann al enn bel, se pa ki bann zwer, bann morso ki zot finn invante. E protected ceiling, enn protected ceiling, enn ceiling protected. Pena okenn cracks ladan. Li finn hold, anfin, ki li pa tonbe. Li enn gateway ki nou kapav ascend, nou kapav pase, nou kapav traverse, monte. Kapav folded, kapav folded, kouma mo finn dir, roule. Kapav split, swa riptir. E li kapav burst apart, e li tonbe an morso, tonbe an morso. Bann referans, Koran sapit 20, verse 4. Sapit 55, verse 7. Sapit 40, verse 64. Sapit 21, verse 32. Sapit 50, verse 6. Sapit 22, verse 65. Sapit 35, verse 41. Sapit 15, verse 14. Sapit 17, verse 93. Sapit 21, verse 109. Sapit 39, verse 67. Sapit 55, verse 37. Sapit 19, verse 90. Sapit 42, verse 5. Sapit 52, verse 44. Sapit 17, verse 92. The Quran mention what is between the earth and the heaven sky. Seki ena ant later ek sa heaven sky la, sa dome firmaman la. Koran sapit 2, verse 164, sapit 25, verse 61. The heaven sky and the earth stand, taqumu, and hold by the Almighty God. Donk, sa heaven sky la, sa dome la, li pe stand, li pe hold, li pe tini par the Almighty God. Se li ki tenir sa. Koran sapit 30, verse 25, Koran sapit 35, verse 41. It is the sun and the moon that float, move in orbits, regulated, committed to our service, calculated and specific movement. Donk, se soley ek lalinn ki flote. Zot move dan orbit. Zot finn regulated, finn regle zot. Finn committed a nou servis, finn met sa a nou servis. Mo finn explik zot faz lalinn, kouma li vini pli devan, kouma faz lalinn existe, e kouma soley, tousala, mo pou vinn an detay lor konsernan lete, liver, tousala. Calculated and specific movement. E zot kalkile e zot ena bann mouvman spesifik. Bann referans, Koran, sapit 55, verse 5, sapit 39, verse 5, sapit 35, verse 13, sapit 36, verse 38, sapit 36, verse 39, sapit 36, verse 40, sapit 14, verse 33, sapit 13, verse 2, sapit 21, verse 33, sapit 29, verse 61, sapit 6, verse 96. Title, The Star as Guidance. The Star as Guidance. Kouma zot pou kapav servi sa dan lemond? Lemond ki pe bouze, avek enn soley ki pe bouze ansam. Tou pe, soley si bouze, zot dir, ou swadizan soley pe soy lemond ansam, lemond pe bouze constantly, li pe sorti la, li pe float dan enn liniver, dan enn galaxi. Donk, kouma se fetil nou kapav servi star as guidance? Mwa, mo kapav explik zot kouma kapav servi star as guidance. Mo pa bizin map, mo pa bizin GPS, mo pa bizin GPS, non, mo kapav dir zot ki pei, kouma pou ale, a servi zetwal. Kouma se fetil? Kouma se si sa, mo bizin fer enn lot video lor la. Star as guidance, e only possible if the earth is still, but impossible if continuously moving around a circumference of 940 million kilometer. Si lemond pe lor enn circumference 940 million kilometer, e kouma nou pou kapav kalkile distance, kouma pou al dan tel pei? Me kikfwa, kan ou pou sorti, ou pe al dan lenor, ou dan lesid. E referans, Koran sapit 6, verse 97, Koran sapit 16, verse 16. E dan Koran, title, "But Satan promised to alter the creations of the Almighty God." Satan finn promet ki pou alter, pou sanze lakreasion the Almighty, li pou sanze, li pou diform li. Vwala, li pou diform lakreasion. Finn dan Koran, sapit 4, verse 119. And I will mislead them, mo pou misgid zot. E kontigne ki mo pou fer zot, mo pou tant zot pou zot sanz lakreasion the Almighty God. Mo pou tant zot pou zot kapav sanz the Almighty God. E aster zot finn trouv bann degre, bann koripsion ki ena dan, e bann la pe amenn avek zot, zot finn ranplas revelasion avek bann fabrikasion, pou ki anfin zot kapav fer gran, gran biznes, e zot pe koz manti, zot pe gagn gro lapey, zot pe koz manti, zot pa pe kapav amenn bann verite. E ladan, enn sel verse ki zot fer, enn sel verse zot pran mo apel Dahaha. Zot dir, ou vedir, li kouma enn dizef ostrich. Kan ou rant lor online, lor Google, ou gagn fasilite, ou pran egg, ou translate into Arabic, li pa vinn Dahaha. Kan ou pran dizef ostrich, ou tradir li into Arabic, li pa vinn Dahaha. Donk, sel mo ki zot finn kapav manipile dan Koran pou vinn prouv zot mitolozi boul lemond, zot mansonz, e se sa mo la, e nou, nou pou vinn explik zot kouma nou pou interpret sa mo la, nou pou vinn fer enn interpretasion konplet sa mo la, ki ete, oubien mo poz zot enn kestion, bann ki pe fer biznes lor nom Allah, bann ki pe gagn gro, gro lapey, pe koz manti lor nom Allah, pe met dimoun dan sek. Explike ki vedir Dahaha. Me antouka, mwa, mo remersie se Almighty God, ki malgre tou bann dimoun, tou sa bann ki pe koz manti, pe amenn rol sin, pe amenn rol sin, letan mo pe get zot, pe met par container liv par deryer zot, pe vinn fer biznes, pe vinn koz zot manti. Malgre bann la finn pran zot tou, finn pran fizi, finn pwint lor mwa, me the Almighty pa pou donn zot permision pou press the trigger, parski se Almighty, kan li finn swazir so bann dimoun, so bann dimoun pou prevail. Se sa ki pou arive, pou uppermost, pou vinn prevail. Donk, li sifi ki the Almighty, enn dimoun vini, vinn pas lemesaz klerman, san ki mo dimann zot enn roupi, san ki mo pran rien avek zot, san ki mo pran okenn lapey, e san ki mo abide mwa, mo atas mwa, pou ki azordi, mo finn kapav vini an tout verite, an tout liberte, mo pe kapav vinn pas enn mesaz an tout klarte. Pe inport video profesionel ou amater, me se mem mesaz ki mo pe kapav vinn donn zot. Fode mo'nn pave the way. Fode kan dimoun ti vinn tant mwa avek larzan, mo finn refize, mo finn bizin refiz boukou bann kiksoz, pou ki azordi mo kapav vinn dir zot sa bann verite la. Kan mo finn gagn bann propozision konsernan mem politik, mo finn bizin renonse pou ki azordi mo pe kapav stand, mo pe stand dan enn pozision azordi, kot mo pe kapav amenn bann konsey pou ki nou kapav sov mem Lil Moris, mem lemond antie, pou ki nou kapav sov lemond ver bann katastrof ki pe atann nou pli devan. E ki pozision so bann savan ki zot swiv? Zot pou poz, the Almighty pou poz zot kestion dan lodela. Bann la, pe inport ki zot pe trouv bann la, dan zot koze ena dimiel. Dan zot koze ena dimiel, ou kone kifer dan zot koze ena dimiel? Parski zot gagn zoli lapey dimiel. Konn sa bien, zot gagn zoli lapey dimiel. Kan ou trouv zot pe kapav fer bann video profesionel, zot gagn zoli lapey dimiel. Dan Koran dir depanse, depanse, done, partaze. Zot ki zot dir, ramase, done, donn zot. Zot fer lekontrer seki Die dir, the Almighty dir. Donk, mwa, mo pe akonplir exakteman seki the Almighty pe dir. Mo fer zefor, mo partaze, mo fer zefor, mo depanse, e mo pe fer zefor pou vinn expoz zot enn verite ki swa zot bann savan, zot bann pli gran savan pa kone, ouswa bann la ti kone, me zot finn kasiet zot. Donk, mo pe asir zot dan Koran, mo pou vinn met, si mo ti lir tou sa bann verse la, mo pran li an arab, mo vinn tradir, be li pou pran mwa dezer e dezer. Me toutfwa, mo pou vinn li an parti, e la, tou sa bann verse la, zot pou trouv li, mo pou met li an ekri dan mo paz Facebook, Mitolozi Boul Lemond. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, lape lor zot tou. Mersi.